kai torbonono subana buino hamjakma tongkhe kai torbonono hamjakna buino khairokma tongkhe kai torbonono khairona buino cái chuyện này hầm răng mà cái chuyện này khai động man bay thì cái sự ngoro học bay ya về lại cái hầm máy mà rồi tên media rồi nó vào hầm máy mà rồi xin con cái này tin này rồi men có cái mò ngoro học bay như này tông mà này ya xin media này bị xin cái nhà ngoro khâu mà cả somi học bor khâu có tí pra này khâu bor này bọn sahar mode jaga hamya kalai tong kha này nhảy iko bisa kata ting tong kha sat astomat kha abon sai sekang binoro phai này phim này utului meya menamui tongkha nok khisalang khakta sogoi khisalang niya dabna dabna sogoi lori meya ni tongkha ke afro phayoi ko ani logiwo biras tongo ke girabo tongo ko ekjona tongi phai nei kono rokomoi bono soli drop hanyo mai botin drop phano ne kisa subari phaija ki chuba phaimani bisingo 100 kang je 100 ka bono hamrani ব্যবস্থা baiki mannai hekene mankai ko kumuni bising tei tabo sini kobira boni para hangka ke tam sekam ni para ha makuk sorani boje hamya hamri manon nai khobor khana kan keno bo kobang ma hamya na hamro ha ji kaiton bising libo suri mani lop mani bising te nyobo hamya hamri manon nai ke nang bono khobor ui tu oi bithi bok khata bona ji bithi bolai bogoi nai ko abo bobo o ko ekdin gebo bo saisungno phayo lai suo bini khoros banyo phai nai bono bithi bogoi kasa hamri kata kisi sa tongju kasa hamnani ke tau kasa hampane bini yata kisa hamyangi jong yata kublai mi jong je rai sirok kutrai thangbai ja ke abona ang kai thone belai ke hammai maro kai thor osuk dar ka sunamai ti samna bagai tai suno bahai no bini hamjang ma bini khairok ma bai suno delik no bini pakha bisingo je bini tektono saiman mani bising ti suno hamjak man bising ti sungoro sopai kya parawo tabo khungke sungobo no nayo joto gana gini tongnai sini kristan motharo joto parisak suri baiki hamnai suri mani bising je yak phologi kise bisa subai man ka to bodatin patai mannai eke sini parata hasal ang to tongoyo bisram gonjo yang ani takokra kobiraji boto tongo makuk sora eke o gana ni borok ta kise bono han gana ro phai bini ya thekongna exercise khalai jai hok rok phuloi suri uilo gori ke taisa dati aman ni bisa khayo aboni bagino sini asol ke hamjak mani o hamjak mani bising ti sung kai thoni je hamjak maro mani hamjak mani bising ti kini bino kai sopai tabo motamoti hamnai bising tu gela kimi mana no kai thor kin rowan bono tu khayo je hai pano bini nogo tangnai tinai khirani bagai nok rok tu norok logo jong onek kosto to kintu oro omosuk tongani tongmani tame ke sing lama phununglai kini karone sing di prasar osu jora di mana kelai tu angasa khayo busrang o borok te kisa poriboton ngana sing to phainai tabo maje maje singbo simani nukmani joto parisak joto chubanani chesta nanai okto tai ase kre amke gana gini sini motha kristan motha baptist catholic presbyterian halayo joto kai thono manai do ini sakau yak logi suri mani baga angkoi Kuya ke yakung hamyang ra kata yakung hamya tu kalai yakung hamyang man na pang ke ka ang ka potama nai seime ki sang suka ana ko sa nong ka abo nang ko nai ham nai ke ko ani char suron lo di yak ke abo ani yong koi biras no ko sai ne ani biti bok man ni yakung no ko sa abo ase ham ka sai sikon san nong su abo kaya ta khi korok ni saga darabo মানে সাল বছর tongo বছর kalai ma to bisinawo ini bosor nama kalai ma tong tongo ta bai ke no je bemar man ko ni sak sori bahai len hangai gimi pase ro ya man bemar man to maya itu kan maya khati maya ko win maya lori maya
kejalan ko tung ko samai kya te obiti yang ya yak obiti mana bai sa ta ba ham ke khati ro lore ma ta ke apa yak long ka bo yak kun ro sin ko jura wo rak sa wi tong ka chỉ cũng có xoay tròn xoay nhận là cái cái yang ta ba cái này à còn nó ba cái nó sống ba cái này à lúc khác nó ăn hàm răng tổng ta càng như vậy sơn nó đi sơn nó xử tổng đó ini coba tuh ini daging jam banyak ăn sar sơn rồi mà lại cái ông cái coba zakha và yang sara vậy mà lại cái anh tôi cái để cái nào ăn vậy mà rồi 하정나 저희 영상 비트베레를 듣는다고 이 그래서 아무 불안이 약간 약매였다 아무 발자 빠져만 한다고 다음 좀 했어 앞으로 거로 세면 봤어요 엄성이야 그런 거 있죠 오늘은 lokal bahan foto kutung aja pak jadi nggak kata 앞으로 근데 앞으로 또 스티브 따이 kontinnya 스티브 정도 아무 건 스티브 좀 한번 되냐 무슨 약 되냐 어쩌라고 다음에 스티브 좀 세면 다음에 그 뭐다 야자 그 스티브 맞다 맞다 키나는 갖고나 뭐 너는 바로 그렇게 봐 통화를 막히까 거기서 그냥 뭐 라지 뜨냐 맞다 맞다 Nini 아니 사서 그래 찾아라 망했죠 busur torbe. 마사 마딘 텔 마상 그 나인 텔타 Nini sini mungkin mungkin 부득 만되는 paran bumu. 바람은 그 섬저런 바 Mau bolog andal galan. 어부 안에 안 바람 그도 asal dos no koyong ke yani ke Belbari 뭐 bolok leja ang pacha wa hamaya pun sungguh panda kotor mudah mati hanya ini awan sukunta jadi anu pun ko naik penya jadi coba naik baru kan dia kau bawa baru yang tasya dia ko panda kotor hanya ini yang kosi tempat yang nak kata hama Men ang ani kabai kubanya itu hambai ya pun sungguh jadi anu naik penya jadi coba naik rumah ta ani kane hamdang mana ya pun sungguh